Кукмау. Къысфэгъэгъу, сипщ, кӏо сэ къин къышъуфэсхьынэу арэп, ау сыкъэкӏон фаети сыкъэкӏуагъ. О, ситхьамыщкӏэ цӏыкӏу, ашӏэхэп уянэ уимыӏэжьыныр уныбжьыкӏэу. Кӏо зыгорэкӏэ ӏэпыӏэгъу сыкъышъуфэхъун слъэкӏытмэ сыхьазыр. Зазымэ, уиӏэпыӏэгъу щыкӏагъэ фысиӏ. Налбый зипӏыжьын фэдэ мэзыпчэн бзылъфыгъэ къысфэгъот. Ай, ай, адэ ори ар ӏофа? Шхын гъотыгъуай. А зипӏыжьтым игъотмэ езэгъ шхын. Упӏыжьыгъами, о шы. Сэри? Сэ зэшӏэрэм фэдэ къабзэу ошӏэ, адыгэ лӏым ар иӏофэп. Бзылъфыгъэхэр ары зипӏыжьрэ. Ори, ятэ, а къэфыгъэхэмкӏэ нэпкӏэрэ гъогу щыӏэп. Гъатхэр къэсыф. Адыгагъэ ятэ къыпимыхымэ къызпихтэ сэ сшӏэрэп сэ. Адыгагъэ зэпхьаным нахьышӏу щыӏэп. Ары, гъэшӏэгъон. Лъыусус къебгъэкӏа? Ы? Къэзэота? Къэзэота сэӏо? Хьау. Налбый, шъогох! Налбый? Лъэуцӏар? Сэ езгъэлъэгъушъугъэми ар. Сэ ебгъэлъэгъутэ. Лӏыгъэ зэрэзесхьащтыр, ежь фэдэу. Араги, лӏыгъэ зэпхьанэ ӏэшӏэх, фаемэ озгъэшӏэт. Ара? Адэ, мы къеплъ. Айнахьэу узыкӏокӏыжьы благъэкӏэ сэгугъу. Хьа, лӏыгъакӏэ зэсэхьа, къыгъэцӏыкӏу. Лӏыгъакӏэр ежь, озкъамыгъэгъащтэу ежьхэр бгъэщтэнхэр ары. Мо къеплъ. Мэл цӏыкӏухэмэ афэдэу къэлъагъо. Хе-хе, марш къеплъ, марш къеплъ.